zaleng kan lawm, nun khu hrui ang sei sien. Nun kan nuom lai vang khaw zawla, kawlva lengin thla a khawm. Hmar tlang dum duoi, inthim chunga zupa lung laia ṭhawng ve. Vawisuna ei inpawlpui ding hi Reverend Doctor Hrilrokhum Thiek a ni a. Ama hi Sartuinek Lal Pu Thangrongur a naupasal pahnina a nih. Lekhabu pasari neka tam Assam sawrkar hrietpuiin le hrilfie bu tam tak a lo ziek ta bawk a nih. Hi lei hin Literary Award Assam Sahitya Sabha chu Assam sawrkarin kum 2015 le 2016 khan a lo inhlan ta bawk a nih. Chun a nuhmei Pi Lalring Thiek khawm hi Hmar nuhmei laia BA pass hmasa tak a lo ni ta bawk a nih. Pu, a hmasan inpawlna hun hlu tak i mi pek leiin HSA Delhi Joint Headquarters hmingin lawmthu kan hril che. Hi chen Pathienin dam le hrisel takin a ṭhuoi che leiin kan lawm takzet. A pakhatna a dingin hi video lo thlirtuhai hriet dinga poimaw i ti i mimal chanchin i mi hril thei ding? Kei khawm interview poimaw tak el in hung neipui hi lawm um ka ti khawp el. Mi chawimawina khawm niin ka hriet a. Mizorama an hungna khi kum za tam tak ni ta ding a ni a. Keini hi Thiek pahnam sunga khawm thiempu chi dinga Thiek tlanga an lo um lai, Buhril Thiek a tuola nau mi tlum sutpuia ṭhang dingin an ti a, chu chu thiempua ṭhang dingin tina a ni a. An lo rawt a, chuleiin chun kei hi Buhrila inthawka sawn 17-na ka ni ta a. Kan thlatuhai laia thiempu hmasa tak tinna, pastor hmasa tak Kama, Ngaiban tlanga chanchin ṭha hung phur luttu Kuki le Hmarhai laia kum 1920 kum tawp tienga hung phur luttu khan thiempu chi ei ni a, Lusei rama ei um lai khawmin an rawngbawlna an hlawtling a. Lusei Lal ropui Vuta khawmin a lo ko hlak. Amiruokchu Pathienin dik lo be an lo ni leiin ei ram zo ding an tah, a ti a. Ama chun naupasal pakhat a nei a. Ama Kristiena hung inpek a, baptisma a changa inthawka ni thum sungin a naupasal nei sun nei thangin a thisan a. Nau bo an hung ni ta. Chuleiin chun Haflong tienga lekha inchuka ka zu fe khawmin Pathienin dik ei hriet hnung hin chu a rawng ei bawl ding a nih. Ei puhai thiempu hlawtling lo ni hai sienla khawm Pathienin dik be lo an ni leiin ei ram zo ding an tah, a ti a. A ti ang chun Buhrila inthawka ama sawn 16-na kha nau bo a ni a, ka pa hi sawn 16-na keini Buhril Thlurral meeting chun ka pa chu anni Buhril Thlur bika nau nei pasal, naupasal nei ama chau chu an ta a. Chuleiin chun Buhrila inthawka sawn 16-na khan keini Buhril sungkuo khawm keini Thlur bika mi a chun ṭhang 16-na a mi chu ka pa chau kha sawn le par nei a hung ni ta a. Chuleiin chun Pastor Kaman Vawngzawl tlanga kum tam tak el chanchin ṭha phur luttu hmasa tak a lo ni a. High school-a ka zu kai chun ka kuoma ei puhai thiempu hlawtling an ni hlak a. Chuleiin chun Lusei Lal ropui Vuta khawma lo ko rawp hlak a nih. Nisienlakhawm, Pathien indik lo be an ni leiin, ei ram zo ding an tah, a ti a, a ti ang chun, Buhrila inthoka sawn 16-na chun, ka pa chau kha nau pasal nei an ta a, kan ram zo vang an ta. Chuleiin chun kei khawm ka pa thia inthokin a ral dingin a hung a, ama chu pastor a an ordain kum a ni a. Mi ṭhuoi thlak a tum a, kum 8 ka la tling naw a. Nisienlakhawm Patpui hmun khawkawla ka kirsan nawk a, ka ṭap leiin Pastor Kambuonga sangpa le kan intuok a, ka zui nawk a. Nakie le hung ṭhuoi nawk ka ti, hung ṭhuoi de ning che, lo kir nawk phawt rawh ta. Kum 8 hnunga kan inhmu nawk chau a, pawl sari inchukin 1948 khan. Chu chu kan inhmu nawkna a nih. Nisienlakhawm Pastor Kama thuhril kha an dik em emin ka hriet a nih. Keini sungkuo Buhrila inthoka keini thlur bika ṭhang 16-na ka pa chau kha nau nei thei, nau pasal nei a hung ni ta a. Chuleiin chun Missionary Morgan, William Morgan-in Pastor Kama naupa anga mi ngai bawk lei khan, matric kan chuk laia inthokin, i chipuihai i hmangai chun rawngbawlna lut rawh, a mi ti a. Chuleiin chun, lekha matric khawm ka exam hma a nih, Pathien mi ṭhuoina hi. Midang khawmin mi hrepui hai sien la, ka nauhai, ka suon le parhai khawmin hung hre hai sien la ka nuom a. Chuleiin chun bawrsawm takin kum 2 lawn thei, kum 2 ka ni hnung khawma lawn thei lovin ka um a, khuoihlipuiin hmun nga a mi bawm a, nisienlakhawm ka dungdam suok pei a, pawl 8 ka zun chuk chun kum 17 mi ka niin Christmas niin Tirep Muolkawia kei tleirawlte kha thu an mi hril tir a. Chuonghai chu ka ngaituoin, keima chanchina hin, chungchanga hin, a tira inthokin Pathienin a mi ruot lawk ni dingin ka ring a. Chuleiin matric first division-a ka hung pass a, BSc khawm ka pass a chu. Sawrkar sinin hnarna hrim hrim ka nei ngai naw a. Chuleiin chun theology kan chuk ding khawm, preliminary BD khawm, William Morgan-in Serampore-a mi ngaituo pek diem a, ka fe hman naw, result an hnuk lei. College ka kai a, Ngaibantlang Presbytery Purana Leikula BD inchuk dingin an lo recommend a, inkhawma khawm ka fe naw, Guwahati-a um zing ka ni a. Chu zo chun Synod inkhawmpuia Diphuchara BD inchuk dingin an mi recommend nawk a, chu khawm chun BSc kha ka la exam naw zing a. Chuleiin chun hienghai po po hi ka ngaituo chun, kohranhai le ka nauhai, ka tu le tehai khawm mi hrietpui hai sien la ka nuom a. Theology kan chuk ding khawm hi inkhawmpuia khawm mi recommend laiin kan khawm phak naw, Guwahati le Silchara um dam ka ni lei khan. Nisienlakhawm a fe thleng pei a. Serampore College khawmin BSc kan exam hma daiin LM Hostel-a entrance exam an mi nei tir a. Result ka hriet hmain Serampore College-in admission an mi pek thu an hung hril nawk a. Chuonghai po po ka ngaituo chun Pathien chatuon remruotna, Pathienin a rawngbawlna dingin a mi lo buotsai lawk niin ka hriet a. Ka ngaituona hin chu chu a chieng em em a nih. Kohran rawngbawlna ṭan, BSc ka zo chun ka result 59 hung suok, July thla hung suok kha Synod-in probation pastor khawm mi thawtir chuong lovin March thlain pastor-in an mi ordain nghal a. Chuleiin chun rawngbawltu seng seng hai lai khawm hin Pathien ditsakna le kohran ditsakna ka dong chung chuong bikin ka hriet hiel a nih. Pu Hrilrokhum hi tuhin kum 93 a ni a, thla thar hin kum 94 ding a ni ta a. Hieng ang kum upa tak hnunga khawm lungril fim taka inhohlimpuina ei la nei thei hi ropui ei ti takzet a nih. A dawta hei lut nawk pei ei ta maw Pu. Hmar nau laia BSc, BD, MTh hmasa tak i ni a, a hnam hupin inchukna tienga tuta ei hmasawnna dinga thaw mak maw thil i hriet hai i mi hril pek thei ding? Hmar hnam ka hmu dan hrim hrima chun politics mi bek bek ei ni naw a, lal nei khawm ei thiem naw a. Nisienlakhawm sakhaw mi le hla mi ei nih ti hi Hmar hnam ka hmu dan a ni a. Chu baka chun sakhuona hi ei indarsarna tak a ni a. Chanchin Ṭha khawvela Lalpa Isu Krista Pathien chatuon Naupan a hung phur lut a. Intlana hlu tak le rapthlak tak nei zoa tho nawk hnunga kohran a hung ngir khan, khawvela pawl indar hmasa tak le inrem nawna suokna hmasa tak chu kohran hi a nih. Lalpa Isu vana a lawn hnung kum 20 a liem hmain Korinth khuoa kohran pawl thua hotu chu an buoi nghal a. Chuong ang deu chun Hmar kohran hi, annawleh Hmar hnam hi sakhaw mi le hla mi ei ni em em zing laiin, kohran hi ei indarsar nasa tak niin ka hriet a. Chuleiin chun Hmar hnam ta dinga poimaw le ṭula ka hriet chu inlungruolna, inngeina, inunauna ṭha nei zing hi ṭulin ka hriet a. Khawvel pumpuia khawm 1960 vela Presbyterian Journal-a ka tiem a chun, khawvel pumpuia hin kohran pawl 2000 vel a um ta an ta. Hmar hnam sunga kohran pawl hi ka ngaituo bik hlak a. Kohran inṭhedarna chu a hotu lien tak haiin a tira inthokin Korinth khuoa mihai khawm kha an ni a. Chuong ang chun ei hnam sunga hin tleirawlte ka ni laia inthoka hnam invoisa ka ni a. Kohrana ka hung um a, rawngbawltu poimaw kohran ditsakna ka dong a. Presbyterian kohrana khawm moderator hai ka khatin kum hni assembly ropui tak an mi inṭhuoitir a. Synod-a khawm kum 22 zet executive secretary-in a mi ṭhangtir. Chuong zing lai chun hnam dang dang laia, tlangmi hnam dang dang laia rawngbawltu ka ni a. Chuong zing lai chun kohranhai laia, hnam dang danghai laia Hmar hi kohrana inṭhedarna nasa tak ei niin ka hmu a. Hnam thua chun ei inthuruol thei a, kohrana ruok chun ei inthuruol thei hlawl naw a. Chuleiin chun hi hnam ta ding le kohran ta dinga ṭha ka ti, poimaw ka ti chu inlungruolna ṭha lem um thei sien la. A po hleva chun union dam, associate dam, fellowship dam, ei indin hlak a ni sien la khawm, joint committee dam ei nei hlak a chu kohranhai hi a pastor torhai khawm khu hi an ngei naw takin ei ṭhang niin ka hriet a. Chu chu ka lungrila kan voi poi ka ti a nih. Amiruokchu chu thua chun thaw thei iengkhawm ka nei naw a. Sartuineka kohran pahni pathum khuo chi trek an um khan gospel team kan hang inzin a. Ṭhenkhatin Presbyterian kohrana kan hung lut el ding am a nih an ti a. Kei chun lut naw ro. In rengin hung lut chuong naw ti ni va. Pawl inphun sa a ni ringawt ding a nih ka ti a. Chuleiin chun hi in mi indawnna zara chun ka lungrila um hlak chu kohrana inṭhedarna um a, biek ina khawm inkhawm hmun khat thei lo, sacrament khawm kil hmun khat thei lo, hnam khat si ei ni hi ka lungril suknatu tak a na. Pathien zarin Muolhoia EFCI, ICI, DS hai khawm Ngaibantlang khuo popo deu thaw kan zinpui a, ṭam a tliak a tlak laiin Vangvangai tlang dung khawm ICI DS le EFCI DS hai kan thlawppui a. Chuleiin chun active pastor-a ka ṭhang lai chun pawl danga pastor hai, hotu hai, ruol ṭhan ka sem a, inhawi kan ti a. Tuhin chu a sacrament tak ngei khawm kil hmun khat thei ta lo, mithi ni chauin ei leng hmun khat thei a. A biek in inkhawmna, a Pathien Thlarau ringna thua ei inkhawmna a, Lalpa zanbu khawm kil hmun khat thei ta lo a, hnam khat ei um hi ka lungrila hin pawi tina a nei zing a nih ti hi ka hril nuom a nih. Awle. An le maw Pu, Hmar hai dam khawsuokna ding hin Hmar inti ve tawp am, Mizo inti am, Kuki inti hi i ngaidanin a ṭha i ti tak? Khawm hin ngaidan mumal tak neiin kan hriet. Pu Chawngkunga in Mizo hi Hmanam an nawh a ti a, an dikin ka hriet a nih. Chuleiin chun Kuki khawm hi dik tak chun eini tlangmihai phuok ni lovin, hnam danghaiin an mi phuok pek nia hrietna chu Hmar history ka ziek a khawm hin ka ziek a. Chuleiin chun Kuki ti khawm hi hnam an naw a, Mizo ti khawm hi hnam an naw a, hnama chun Lusei, Ralte, Pawi, Hmar ti hai hi. Kukia khawm hin Thado hai hi hnam an na. Kuki ti hi chu eini phuok khawm an naw a, mi mi phuok pek ka hriet dana chun Bengal tienga inthawka an hung phuok suok niin an Kuki ti dam, a spell khawm KOOKIAE ang damin, COOCI damin an hung ziek a. Chuleiin chun tuhin a mi mi phuok pek kha ṭhenin insuk Kuki em em ei um. Hmar ruok hi chu hnam a nih a, Lusei khawm hi hnam a nih. Chu chu thua chun inlungruol dan thiem inla, hnam dang dang hotuhai khawm inhre thiem hai sien la. Lusei ṭawng, Mizo ṭawng ei ti khawm hi an dik nawh. Lusei ṭawng a um a, Hmar ṭawng, Hmar ṭawng kau peng am ṭhek khawm a um a. Nisienlakhawm Mizo ti hi hnam an naw a. Hnama chun Lusei a um a, Ralte, Pawi ei um a nih. Amiruokchu ṭhenkhat Mizoram tienga an hril angin, Sap rama chun English common ṭawng a na, Wales hai chu hnam an na, a English hi common language-in, Scot mihai khawmin a English khawvel pumpuia common ṭawng a na um el a nih. A lar tak Lusei ṭawng hi common language-a ei hmang a ni khawmin, hnam tinin mani ṭawng an ngaina seng ding hrim a nih. Chuleiin chun hnam kau peng, Hmar kam kau penga ei ngai, Biate le Hrangkhawl hai khawmin mani ṭawng an ngaina tak leiin, hnam inpumkhatna, Hmar hnam khawmin ti lo a tam lem an ni ta. Chuleiin chun ṭawng hi mi ṭhedartu a na, hnama ei hmang leiin. Chuleiin chun tulaia ei ngirhmuna ding chun Mizo ṭawng hi ei ti, Lusei ṭawng hi common ṭawnga ei hmang a ni khawmin, Mizo chu hnam a ni naw a, tlangmi tina a ni le. Kuki khawm hi umzie nei nawh. A Kuki inti bik hai khawm hin, tu khawm hin eini khawm Kuki ei lunginruol seng. Hnam dang hai, hnam changkang lem hai, Kuki Chin of Tibet or Burmans tia an mi hung inbuk kha, eini nei lo hmang a nih. Chuleiin chu nei hmang a ni khawmin, hnam thua hin, a Thado tieng le Hmar tienga Paite hai khawm, tu Paite hai chu hnam angin an um. Zomi hai khawm hnam anga um an nih. Amiruokchu tu hin Kuki hi hnam hotu an hung awr a, a ṭha. Ei hmang a ni khawmin. Amiruokchu Kuki ti hi hnam hming tak tak a ni nawh. Mizo ti khawm hi hnam hming tak tak a ni naw a. Mizo ti sunga Lusei, Ralte, Pawi ti hai khawm ei ṭhang vawng a nih. Chuleiin chun tu laia ei hang buoipui rak rak khawm hi Lusei ṭawng hi Mizo ṭawng an ti tak lei khan ei buoi ta a nih. Kei khawm Lusei vernacular-a Silchar-a college ka kaipui hai nek chun, Lusei vernacular chun ka hmu tam lem dai a nih. Hmar ka na, amiruokchu college ka lut dingin scholarship ka hni a. SDO kuoma ka zu fe a, ama khan a mi lo hriet, ama hi naupang hi matric first division-a pass-in a ta ruolhai kuoma khan a lo hril nghal a. Petition ka pek a, case-a khan Hmar ka ziek a nih. Ama khan ka matric pass khawm a lo hriet tiem kha, a ruolhai kuoma khawm a lo hril kha. Hmar ti hi mi'n an hriet naw a, sawrkarin, chuleiin chun scholarship hmu naw raw i tih a ta. Hmar kha thai se ta, Kuki a ziek a. Kuki-a fe kha, Kuki hminga fe suok kha ka ring a. Tuol ka suok phingin ka thai se nawk a. A khela khan Hmar ka ziek nawk a. Ka hmaa BA pass college kai hai khan ieng hnam hmingin am scholarship an lo hmu ka hriet phak nawh. Khanga kan thawn thlak kha Central Government-a inthawkin Guruchand College Silchar-a khan principal kuoma khan lekha an hung thawn a. Hmar hi ṭai ieng hnam am a na an ta. Kan pu Lalring Amo, sawrkar office, recruiting office-a sinthaw kha bengvar deu el a na, DC office hai, MLA hai lo hriet vawng a. Chuleiin chun Hmar hi one of the hill tribes in Assam ti kha kan ziek a. MLA kan insign tir a. DC office-a kan fe a, head clerk kha kan inhmu tir a, DC-a van sign tir a. Keiin Haflong-a CEM Pu Tonhau Khawtlang, CEM hmasa tak a lekha ding kha ka ziek a. Haflong-a kan sign tir a. Chu chu kan thawn thlak a, chuleiin chun ka hmaa ke college chuk hai khan ieng hnam hmingin am an dawng ka hriet nawh. Aw. Kei chu Hmar hming chein scholarship ka dawng a nih. A ni chun chu chu Hmar hming chu a ziek hmasatu tak i va ni a ni, chu huna chun. Chun politics college ka lut khan hnam thu ka ngaituo kha ka thiem naw phan ta chu ka standard khawm kan hnuoi ta. Aw. First division-a khawm ka pass phak ta nawh. Ka teacher hlak chun college, Gurucharan College-a principal kuoma ka sikul nau ṭhat deu el a hung a nih college-in a lo ti hman. A kei kha hnam invoi le ram tin ka ngaituo a, college hang lut ve kha Pu Rochungin Parbunga political party-a min din tharpui a, 1954 khan Hmar National Congress khawm kha Pu Rochung hai ruol le Parbunga kan indin a nih. Ka ngaituo naw ding ka ngaituo ta a. Ka college career khawm a hung ṭha naw pha hiel a ni chu. Amiruokchu hnam invoina kha a bo thei naw leiin All India Radio Station khawm Guwahati-a hung um hlim khan manager chu Lalrenga Sailo a na. Mizorama nunghak tlangvalhaiin an hang record vet kha kan hnar a. Nunghak hla sak thiem tak khang laia lo, HL, Pastor HL Sela naunu Chawikung, nursing chu final year-a um kha a. Ka rawtpui a, hnina ka hang siem a. August thlain audition an ta, test kan mi nei a na chu. Nurse an zo a, khuo tieng a fe dai a, hung ta lo. Chuleiin chun ka khatin 1956 January thla khan All India Radio hla ka sak a, ka hla thlang kha a min rawi ropui an tia, tia le ni nawk nghal. Ka khatin ka sak ngat ngat a, Boro Kachari perkhung per thiem deu el ka hmu a, ama chu ka fiel a. Chuleiin chun radio khawm kui chun 1956 January thla khan All India Radio, hnam invawi lei ringawt khan hla ka sak a ni chu. Hmarhai hi India hmarsak state hrang hranga ei um dar a, Assam tieng khawm tam tak ei um ve a, chule inruolin hnam dang, Naga hnam hran hran, Kuki, Dimasa tihai, hienghai laia hin eini Hmarhai Assam an lo thlang thla dana a hmasa pawl ei ni am? Hmarhai thlang tlak dan hi tam tak chun ei hriet a, ṭhangthar chun ei hriet naw khawm a ni thei a. Missionary hai chun an lo hriet chieng tho a nih. Ṭam lei pakhat a na. Chu naw chun Mizorama ei zam darna san chu Lusei lal Vanhnuailiana le unauhai an rapthlak, an nunrawng lei khan Mizoram hmarsak tienga chun Hmarthah lui ti dam a um a, Rungdil an tihai khawm hi. Anni pastor le historian hai lekhabu ka tiem deu vawng a na. Chuleiin chun Hmar khuo pathuma mi chuonghai chu detail-in hin ka ziek vawng leiin hril naw ning a. Hmar dik tak hai an ṭhuoi khawm vawng a, Chalfilh tlang tieng an ṭhuoi a. An that deu vawng a. Pu Hranglien Hmar historian chun Hmar thisen chu tuihawk angin a luong el a nih tiin a ziek hiel a. Pastor un tak tak historian hai khawmin an history ziek khawm ka tiem vawng an tah. Chuleiin chun Rungdila an that dam, Chalfilh tlanga an that thuhai dam. Nunau ruol chu mikhuol ṭhuoiin an ṭhuoi dum dum el a nih tiin Mizorama historian hai chun an ziek hai khawm ka tiem vawng a nih. Chu chu ei indarna hnam chin lem Indo-Mini-Law hai, Darlong hai, Tripura chena Silchar phaia ṭhenkhat an intang a, Biate hai chu Khasi Hills chena, Sakechep hai chu Nagaland border chena, khang khan ei inṭhe dar a ni chu. Chuonghai chu hi taka hin ka ziek a. Ei inṭhe darna san chu Vanhnuailiana khan a rawt a, rawt el tak lei khan Lusei le Hmar indo an ti khawm kha hnampui indo a ni nawh. Manipur tienga 1890 vel khan an la nunrawng lei khan a zam dar pawn an la um nawk a. Chuleiin chun ka pu Dolienpui Rongura pa khawm kha Sungsanga an um hnungin Lusei Hmar le Hmar indo an ti khan Tuibuka inkapna khawm va ṭhang a nih. Chuleiin chun Lusei le Hmar indo an ti a chu hnampui indo a tling naw a. Nisienlakhawm khang ang ram inchuna, hotunu inchuna lei kui khan ei indar a. Chuleiin chun hi taka ei ti Hmarhai Assam an lo thlang tlak dan tia khawm hin 1850 vel khan Zote khuo an ti a. Chu chu North Cachar Hills-a khaw lien tak a ni a. Chutaka chun veng bawr pali a um a. Khawthlang veng Ṭhiek ṭawng hmang, khawsak veng Hmar ṭawng ei ti hmang pawl. Chun khawchung veng Thado hai, Kause veng, Khawhring nei hai a tumin an sie a nih. In 300 vel an um a nih, 1850 vel khan. Chuleiin chun ei thlang tlak ṭanna chu 1850 vel an thawk a na. Keini thlatuhai khawm 1800 bul tieng indo Lusai Rebellion an ti hma deuva keini thlatuhai chun lo suok an ta, Sinzawla an hei um a, chuleiin chun Thangching tlang chen hang phak ka ti kha maw. Chuong chu a nih, chuleiin chun Kuki Naga hnam hran hran, Kuki Dimasa ti hai. Dimasa hai hi, Di ti chu vadungpui tina a na, vadungpui mi an historian khawmin, keini chu vadungpui mi Dimasa, sa ti chu mipui tina a na. Kan hung suokna chu Nile vadung panga inthawka a hung suok kan na. Indus Valley Civilization huna Mohenjo-daro and Harappa vanglai khawma kan hung chuon an ta. A tungin kan hung pei a, Assam rama Kamrup kan hung tlung a. Tuta iengkhat Zoli Hospital khuo pakhat ka lam theina chu. Chu khuo chu kan hung la Guwahati. Tuta kan thawkin a tungin kan hung pei a. Dimapur khawm khi Di ti chu vadungpui mi kan khawpui hmasa a nih, a ti a nih. Chuleiin chun annihai hungna kha chu ei hriet phak ta naw a. Amiruokchu eini Hmar le Kuki hai fe thlakna hmasa chu hi history-a hin ka ziek a maw. Chuleiin chun historian J.B. Bhattacharjee hai dam, annawleh Guwahati University-a historian haia an ziek haia inthawka ka tiem chun, 1770-in Kuki an ti hai an hung um ta an ti a. Chuleiin chun British sawrkar bawkin 1875, 80 vela khan census an lakna chun hita khan ka ziek vawng a nih. Chuleiin chun historian hai hril dana chun 1770 chun an hung um thlak ta an ti a, chuleiin chun a kum hi hril thei a ni naw a, amiruokchu Mizorama Lalnunrawng hai kha 1928 chen khawm khan Tripura ram tieng chu lu tam tak an la lak a nih. Chuonghai khawm chen ka ziek vawng a nih. Aw, a ni chun Pu Hmar. Chuleiin chun a hun ti zawng kha chu hril theina ka nei nawh. Amiruokchu Kuki Zo ti hai hi ni ti. Hi Kuki. Hmar hai Assam an lo thlang thlak dana hmasa pawl ei ni am? Chu ei hriet phak ta naw a ni chu. Amiruokchu an hisap danin Zote khaw lien tak in 300 khuoa khan chanchin an mi hril dana chun ka hang hisap a, 1850 vel kha dingin ka hriet a. Chuong hun vela chun Lusei Lal ropui Vanhnuailiana khan Manipur tieng 1870-in a thi a, a thlana tar dingin mihriem lu mi 40 an va that a, Vanhnuailiana thlana mihriem lu 70 an tar a nih. Chuleiin chun Lusei po po an ṭhun, Lalvuta lem chu hnam dang a ko khawm thiem nasa, amiruokchu Vanhnuailiana an ti kha a nunrawng tak lut lei khan Lusei le Hmar indo ti hai khawm kha a hnampui indo ni lovin, 1880 vel khan a um a ni chu. A kha Lusei le Hmar indo an ti tak khan a. Chuong ang chun a um dan, chutaka chun ka pu Dolienpui Rongura pa khawm kha a va ṭhang a, Sungsang khuoa inthawkin. Hmar hnam intihai lai hin ṭawng chi hran hran, hieng Faihriem, Zote, Ṭhiek, Hrangkhawl, Biete tihai hi an um tawl a. Tuta Hmar ṭawng tia eini community sunga ei hmang tlanglawn tak pa hi a ṭhenin Khawbung pahnamhai ṭawng dam an ti a. Khawlai hmuna inthawk le ieng hun lai vela ei hmang ṭan am ning a ti a. Khawbung ṭawng chu ni bik a ti me. Ana chu an ṭawng dan kha chu ei hriet thei ta naw maw. Aw. Amiruokchu, Ṭhiek ṭawng khawm hi khaw taka an ṭan am khawm ei hriet thei ta naw ni chu. Aw. Chuleiin chun Ṭhiek ṭawng hmang hi 1960 chena khan North Cachar-a Hmarhai laia chun zaa 75 vel Ṭhiek ṭawng hmang an la nih. Aw. Ṭhiek an ni nawh. Faihriem popo Ṭhiek ṭawng hmang vawng. Ngurte popo Ṭhiek ṭawng hmang vawng a na, chuleiin chun 1925-a biel pakhat a hung ngir chun biel hming ding an ngaituo, an ngaituo, Ṭhiek biel an sak el. Aw. Chu Presbyterian hung nei phing khan pahnam pakhat hming a na an ta, a ṭhen khan pahnam hming leia ei phuok ni lova, ṭawng leia ei phuok a nih. Hnam thu ei hril suok mei meina ding a nih an ta, vawisun chen khun Ṭhiek biel an la ti zing el. Aw. Ana chu a sunga umhai chu Faihriem, a Ṭhiek ṭawng hmang rawn tak a, a hnam pumpuia Ṭhiek ṭawng hmang chu Faihriemhai le Ngurtehai an na, chuleiin chun Vangai tlang dung fe pei chun Singsawnhai khawmin Ṭhiek ṭawng an hmang a, Changsan, Sartuinek un penghai khawm Ṭhiek ṭawng hmang ban khaw iengtika Zote khuo kan pu Zokhuo kan pa Kama upa na, upa tak nau mi lawi Tamenglonga headmaster hmasak Zokhuo kam Zote. Zote khuoa mi, Zote khuoa mi popo kha Ṭhiek ṭawng hmang vawng an nih. Aw. Kha lei khan Ṭhiek ṭawng chu lo inlar hle ding a ni chu ti maw? Chuleiin chun North Cachar-a Hmarhai lem chun 1960 hma khan chu Hmar ṭawng ei ti chu iemani ṭawng an inti el a nih. Aw. Chuleiin chun Ṭhiek ṭawnghai a ni bik thei ta naw nih. Tamenglonga Zote khuo chena tu khin, ni khat laia nupui an thatna khuo kha ei man ta kha. Anni khuoa chen khawm hin Ṭhiek ṭawng hmang an um a. Khuo 11 chi te te kha Ṭhiek ṭawng hmang vawng an nih. Chu khuo khuo chu tam tak ka sir an ta. Aw. Chuleiin chun a Ṭhiek ṭawnghai kha hmang hen lo tam a. Khang a bul kha hril thei an ta naw ni chu. Chuleiin chun Zote khuo khawm hi bul amanih, Khawbung amanih khawm ti thei ni ta lo. Hi chu khawsak ṭawng ei ti el a nih. Aw. Chuleiin chun khawthlang le khawchung ti khawm hi. Hi khawm hin ka ziek. Chuleiin chun Kukihaiin i Hmar history ziek kha a copy a um ta naw chun kan lo sut el ding a nih, an hung ti a nih. History hriet ding chun i lekhabuhai lo tiem ngei ngei chi ni maw? Thado Kukihai chu ei intlawn pei a, khawchung tienga um an ni leiin, sak tienga khawchung an inti a, khawthlang tienga um an ni leiin, khaw unau ei na, nuhmei pasal innei po, ei custom khawm an ang. Ka ta, Thadohaiin an dit ta lo an chu, sut an tum hiel a nih. Aw. Chuleiin chun, eini chu missionary hmasa le Mizorama superintendent inhlak a DCI, Shakespeare hai dam khan, khawthlang ti hen lo hril. Chuleiin chun khawthlang an ti hai chu Hmar ei ni chu. Chuleiin chun CH Khawthlang, Tuolor pa khawm khawthlang an ti a. Tuolor, Lungtau, a hen Thado ṭawng a hmang a. Ama khawm chu a hen khawthlang Lungtau a ni chu. Chuleiin chun, tuta ei hang hril ang hin, a ṭawnghai hi entirna dingin Biete hai khawm ei ti man ta kha. Aw, Faihriem, Zote, Ṭhiek, Hrangkhawl, Biete ti hai hi a um tawl a. Biete a nampui hai hi Kunga te an tam a. JC Nampui, IAS hmasa tak khawm kha Kunga te a na. Ama khan chu Hmarkhawlien ei ti khawm khu Silchar-a DC a ṭhang laia a phuok a nih. Chuleiin chun Ama kha chu nampuihai, nam thu le deu hre ka ti. Nampuihai pawl hni an um a. Tlung Ur an tihai chu Bete laia nampui tak tak lal chi. Tuta Kunga te nampuihai khi chu Kalim an ta reng te ṭhang thei lo. Aw. Nampui zie dinghai chau reng te an ṭhang thei a nih, Bete lai. Chuong ang chu a na maw. Aw. Chuleiin chun Bete ti khawm hi Mizorama, Manipura Bete hai Hmar in ni naw ei ti chun an lung a sen el ding. Aw. Tuhin chu ṭawngin a mi ṭhe a. Ṭawng hi a inṭhe dar nai chu. Chuleiin chun Hrangkhawlhai khawm Mizorama an khaw hluhai khawm ei ziek vawng a nih. Mizorama, tuta Bete khuo dam khawm hi. Zilung an ti a maw. Aw. An hraw hlim lai chun. Zilung khi, Bete khuo an ti khi Zilung a na, Bete hai khawpui. Chuleiin chun hla khawm an phuok a, Ṭhekhai ni mei an ti. Zilunga mihai, in khuo ral van suokin reng reva. Khuoi bel um khuo a chun, Zilung thlangfa tun Sailem naw ni, ti an phuok a. A san chu, Lusei lal ra, Pawihai an hung khan, Bete khuo an hoi deu el kha an zam dar an ta chu. Chuleia chu Hmarhaiin an lo phuok an chu. A ni chun pu tuta Hmar ṭawng. Hienghai hi maw. Aw. Hienghai hi ṭawng dang dang an hmang tak leiin. High school-a kan um lai le BD ka pass hnung khawm khan Bete hai chu Hmar Student Association-a an la ṭhang a. 1961-a Rengkaia Hmar Student Assembly-a khan mi hang ṭhuoi rawh an ti tlat lei khan ka hang ṭhuoi a, chutaka chun Bete nunghak le tlangval khawm an la ṭhang a. Hi Hmar hi chu a lim hung in ta, Delhi-a lamhai chan. Hi ta khawm hin Fiinpui khuoa Bete nunghak le Pu Thianga nampui a, an BA na ma kha. Ama khu ha ṭawng inlettu taka, ṭhuoitu taka ni kha. Chuleiin chun khang lai huna khan an insuk Hmar em em tho. Nisienlakhawm ṭawng hin a mi ṭhe. Aw. Chuleiin chun Hrangkhawl khawm hi Hmar ti thei ni ta lo. Aw. Bete khawm hi ti thei ni ta lo. Amiruokchu Zote tihai ṭawng ta luo nawh. Hnam danghai in angin Ṭhekhai hin lo insuk tum hai sien la chu North Cachar-a Ṭhek ṭawng hmang an tam tak a nih. Aw. A tir chun. Ana chu literature an ṭawng an ta naw a. Aw. Boromur, Kawiret, Zawl tihai, Khawmunhlien tihai, khuohai, Thenzo tihai. Khuo tam tak Ṭhek ṭawng hmang vawng an nih. Aw. Nisienlakhawm literature ṭawng an naw a maw. Aw. Hmar ṭawng an hmang ta a. Chuleiin chun literature ṭawng a ni leiin Hmar hi Khawbunghai ṭawng bik khawm an naw a. Khawsak ṭawng ei ti bik deu a nih. Aw. Khawbunghai bang Lungṭauhai khawm an um. Aw. A dawta ei fe nawk pei ta maw pu. Denomination hran hran hai hi inpumkhat nawk thei dingin i ring am? Sacrament thu taka inpawm thei ta lo ei ni leiin kohran pawl khata um khawm chu a thei ka ring ta nawh. Aw. Chuleiin chun fellowship dam, joint meeting dam, ei hang nei a, pu pa pa hle va, hnam thila. Aw. A thlarau ti tak, a ringna thu tak tak han chu Lalpa dawkan kil hmun khat thei ta lo. A hminga baptisma khawm chang hmun khat thei ta lo ei ni lei hin. Inpumkhat nawkna ding khan chu a thaw dan ding lampui umin ka hriet ta naw. Aw. A dawta ei fe nawk pei ta, literature-a hin ei hrat bek bek naw ti inla ka hril suol ring a um naw a. Ṭhangtharhaiin Hmar lekhabu zuk bi tak tak khawp a insuo hriet ding a vang hle. Hi hmun ruok suksip na dinga hmalak dan dinga ṭha, Hmar literature sukhausa dan ding thuruk hi iem ning a ta? Literature thu khawm hin hma mi la puitu hmasa tak chu Doctor Thanglungkhan a. Father of Hmar Literature ei ti hiel a. Ama na hung ṭan Pastor H. L. Sela le an hung ṭan lekhabu laia a poimaw tak chu bu hmasa, bu bul kha a ni a. Amiruokchu kha khel tienga khan sikula education tieng panga inchuk ding hi vernacular tieng pang chu a um tho a. Nisienlakhawm subject dang ziek suok a la um naw a. Chuleiin chun literature tieng panga hmasawnna tak tak ding chun hmun tina mi Hmar ṭawng hmanghai, a bikin biel hmun khat, district hmun khata umhai nei hmang theina ding chun subject bu literature, history tieng bak ni lovin, mathematics tienghai khawm, arithmetic hai khawm, philosophy, annawleh algebra hai khawm ni sien la. Chuleiin chun science le technology tieng panga a la suok der naw a nih. Chuleiin chun mani ṭawnga inhril tak takna ding chun mani biel sunga mani ṭawnga inchuk theina ei nei a ni chun, Pu Thanglawrin tutor bu mathematics a ziek dam kha BA na chu thiem ka ti khawp el a, ṭangkai nasa a nih. Chuleiin chun literature chanchinbu le ieng iem le magazine lekhabu chu souvenir dam chu ei ziek rawn a nuom a ṭha tawk. Nisienlakhawm a hnam hi ei inpumkhata, hmun khata ei lung tlanga sawrkar dang danga um ei ni bawk si a. Chutaka chun ieng ang am problem a um ding chu hriet an tak. Amiruokchu thiemna inril tak tak ei nei theina ding chun science le technology thuhai khawm, ti khawm hai hi ziek inla chu mani ṭawng ngeiin inchuk inla chu ei standard chun sang lem a tih. Chu chu ding chun mihriem ei um ding am? Tulai hnaia la Hmarkhawlien-a Sirkawp bu mani ṭawng ngeia hmang thei ding pawl 10 inchuk ding siem suokin a lo um ta a. Hieng subject dang dang social science, science hai khawm ni sien la, mani ṭawng ngeia hmang thei dinga siem suok dingin ṭhalaihai challenge a mi pek thar tak zet a nih. Ṭawng thu hril taka chun ei hawrawp hmang dan le ziek dan thar a hung suok pei a, Hmar ṭawng ziekna ding hin Hmar hawrawp a hun tawkin i hriet am ti le sukdanglam belsa peiche ṭulin i hriet am ti hai hi tlawmin i mi hril pek thei ding? Hawrawp tlangmi ṭawng, a bikin Lusei ṭawng le Hmar ṭawng hai ziekna dingin Arthington missionary hai khan alphabet an hung siem thar a. Sap hawrawp hmang ding khan a remchang nawna um a, W ti hai, Y ti hai khawm kha hmangna ding a um hran pa naw a. Amiruokchu alphabet an lam dana khan O ti hi anni hawrawpa chun O an ti a, an lam dan taka chun. Amiruokchu eini tlangmi ṭawng, a bikin Hmar ṭawnga chun O chieng hnawka lam a ṭul a, Lusei ṭawnga khawm. Chuleiin chun sap ṭawnga draw ti hai dam, saw, SAW, chieng hnawkin O ria suok a um a. Chuleiin chun A le W kha an hung sukpawl a, O chieng hnawkin a hung inti ta a. Chu khawm chu kei chun ṭha ka ti hle a. Amiruokchu sap ṭawnga khawm long an ti khan chu no an ti ang khan ta nawh. Nisienlakhawm lawng kawt ti hai chun tawi tein an suok tawp a. Chuleiin chun Arthington missionary hai le Doctor Thanglungin H. L. Sela hai ruoiin hawrawp an hung siem a khan an hung siem danglam a. Chuleiin chun eini tlangmi ṭawnga chun a bikin Hmar ṭawng le Lusei ṭawnga chun tlang ti hai dam, thla ti hai dam a um a. Chuonghai khawm chu sap ṭawnga an lo hmang hai a inthawka ngaituo suokin consonant pathum pahni dam, tla ti dam chun sap ṭawng khawm kha ang kha lo um ta, little ti dam. Chuleiin chun TL kha chu an hung kawp a, an hung suk kawp a, tlang tina khawm nei hung hmang a, remchang em em a nih. Chun chu baka chun thlang ti dam ei nei leiin a kara H an bel a. Chuleiin chun khanghai kha an siem ṭha em emin ka hriet a ni chu. Chuleiin chun in hma chun G ei ti, X ei ti a. Go mani lo ti hai sien la chu ṭha lem, X ti zawng khan an lo lam kher a mei a na. Amiruokchu hnam dang hai ta dingin go ti hai, gin ti hai a ding khawm khan G khat chau kha lo um thaw la, give ti hai kha. Chuleiin chun Roman script-a inthawk khan an hung siem suok pek a. Chuleiin chun A le W, draw, fro ti hai an ri hlawk ang kha an hriet leiin A le W suk kawpin hawrawp pakhat angin A le W an mi siem pek a nih. Chuleiin chun alphabet ei lo hmang hmasak hai kha thleng ṭulin ka hriet naw a. A hung buoina pakhat tu laia T ei ti hi. Computer hai khawm T hnuoia dot a um tho a nih. Chuleiin chun chuong khawm kui chu an var lei khan, rem hriet lei khan T hnuoia dot an siem a, T a hung inlal a nih. Chuleiin chun tu laia ṭheng khawk khawk khawm a ngai ta nawh. Hawrawpa ei nei ta sa ni la khan TR la ziek kher kher hai ṭul der lo an chu. Chuleiin chun a lam tak thei thei nawh. Hawrawp dingin T ei nei a, fel a fel el. Chuleiin chun tu lai ṭhenkhatin T hmangna dinga TR an hung siem kher hai ṭul der lo. Hawrawpa T ei nei si a. Chuleiin chun chu chu ka ngaidan fel hlawk el a nih. Aw, Hmar ṭawng zikna ding hin Hmar hawrawp a hun tawk i tina ni chu maw? A dawta hei fe nawk pei ta. Bible inletna tienga i contribution mipui hriet dinga i dit hai tlawmte i mi hril pek thei ding. Tuta ei Bible hai, Bible Society, Bibles for the World le Delhi Version hai hi iem i ngaidan? Tuta ngirhmun hi a ṭha hun tawkin i hriet am? Hmar ṭawnga chun version pathum ang deuin a um ta a. Aw. Sap ṭawng ruok chu a tam ta khawp el a. A kulmut deu a, a conservative ang deua inngaihai chun Authorized Version, King James Version, 1611-a an sut chau kha an hmang nuom a. Chuong anga hmang nuom pawl khawm keini khawm ei la um tho a. Amiruokchu kum 1890 tieng khan an hung revise a, chu Revised Version an ti a. Ṭhenkhat ṭawng mal ṭhenkhat hai khawm thlen a hung chuong hai chu ei hril seng naw a. Chu baka chun an hung suk danglam pei nawk a sap ṭawng khawm. Revised Standard Version ti kha America tieng hai khan an hung sut nawk a. England tienga chun English Version ti an hung siem a, chi te te kha danglam met met a, a thu chu danglam um chuong lo. Chuonghai chu ei lo hriet ve ni khawmin siem ṭhat deu, suk danglam deu ei tum lei khan tuta mi indonhai Bible Society sut le Bible for the World Delhi version ti hai hi ngaidan bek bek ka nei nawh. A ṭha bik, a ṭha naw bik zuk ti thei bek bek chu ka nei naw a. Kei ruok chun, a lungrila chun, thleng khawk khawk ṭulin ka hriet nawh. Bible Society-in an lo sut a. Chuonghai chu eini laia mi thiem hmasa, Doctor Thanglungin doctor an chuk hma inthawka, an chuk lai zing khawma, an let char char a, a thi tawm chenin, an let zo ta sa kha 1958-in London-a thawn a. Amiruokchu, eini ruoi chu insawisel ei ching deiin, an sut nuom ta naw a. Chuleiin chun lekha ka ziek a, lekhabu a hming ta. Chuleiin chun New Testament translator a ni bawk leiin, a fel nawna kei umin ka hriet nawh ka ta. Shillong le Bangalore le London-a lekha ka thawn a. Chuleiin chun America inthawka ka hung suok hnung khan London-a inthawkin Bangalore-a an hung thawn a. Bangalore-a inthawkin Muolhoi-a an hung thawn a. Ka tiem suok vawng a. Suk danglam bek bek khawm ka ni naw, Doctor Thanglungan let kha a nih a. Chu chu Bible Society-in Calcutta Statesman Press-a an sut a. Chu chu ei hang sut phawt a ni chu. Amiruokchu siem ṭhat met met a hung ṭul a. Chuleiin chun translation, Hmar Bible Translation Committee khan, a thu bek bek, a ṭawngmal bek bek ni lo, khanghai kha siem ṭhen Pu Khawlkung hai ruoi kha hmalatu Pu C.C. Rema hai dam kha an ni a. Chuleiin chun khanga siem ṭhat kha sut ṭhat nawk a na. Pu Khupthang Amo le Madras-a a bin mipa kha kan zu sut a, chu chu a hung danglam met a. Amiruokchu, Bible for the World version khan authorized version tieng pang deu kha a hung awn a. Chun ṭawngmal vel thua, ṭawng thua mi thiem a na Pu L. Keivom kha. Chun officer lien tak ni sien khawm, Pathien thu an hnik deu el kha ni lei khan, ama khan Delhi version kha a hung sut a. Ka nei vawng a khanghai po po kha. Chuleiin chun a ṭha bik, a ṭha naw bik khawm ti ka nei chuong nawh. Ṭha an ti dan kha um seng a ni la, ṭhat naw bikna khawm a um chuong naw a. Amiruokchu kei chun Bible Society hmanga Translation Committee-in, Hmar Bible Translation Committee-in an insut tir kha ṭha am a ṭha naw am, hmang tlang inla ṭha ka ti lem. A dawta fe nawk pei ta, nangni in vanglai huna HSA invir dan le tulai HSA hi khawvel inthlak pei ang bawkin an dang hle i ti am? A danglamna tam tak umin ka hriet a. A san chu Hmar Association le Hmar Student Association kha hmun khatin an lo fe a. Chuleiin chun 1961-a Rengkaia Assembly-a inkhawmpui a um a, ka hung khan Pathienni chu kohran ṭhalai inkhawmpui ang elin kan la hmang a. Chuleiin chun ṭhenkhat fiemthawin kohran inkhawmpui ang elin, ṭhalai inkhawmpui ang elin ei hmang a an ta, fiem an thaw a nih. Chuleiin chun HA le HSA inkhawmpui kha hmun khatin sawt rei an la um hlak a nih, inkhawmpuia khawm. Chuleiin chun kei a nu ngei khawm 1944 khan HSA le HA inkhawmpui, joint inkhawmpuia khan Hmar nuhmeihai ta dinga inelna, mani pat khera puon khawng inelna khan hung siem a. Ka nu kha pat kher thiem a ni lei khan lawmman pakhatna an pek a. A kum nawk khawm khan an la thaw pei a nih. Hmar hnam ta dinga nuhmeihaiin mani kut ngeiin patei khera puon ei khawng kha hmasawnna dingin tiin a kum thum an hung thaw a nih. Chu khawm chu chuong lai chun HA le HSA kha hmun khatin an la fe pei a nih. Chuleiin chun ka nu khawm khan lawmman pakhatna mani pat kher khawnga khan a zawnin voi thum lawmman pakhatna a hmu leiin ka pan pek sawng nghe nghe a ni chu. Chuong lai chun thuhriltu poimaw tak taka kan hmanghai chu kohrana thuhril thiem, entirna dingin Pu Rochunga pa, Pastor H. Chonga hai dam kha inkhawmpuia khan kan hmang a. Amiruokchu Sartuineka a danglamna chu mi hrat ko khawma inbuontir dingin an ko khawm a. Chuleiin chun Phulpuia Neithanga, Neikung a sangpa ni. A pa lien deu el, Sartuineka Thangpumlien an ta, lien deu el. Mizoram tiengin buon ding ringawta hung a um bawk a, Lalnghawra an ta. Chuong khawm khui chu kohran tieng biekina pastor hai thu an inhriltir a, kohran khawmpui ang takin kan hmang a. Khawlai dunga ruok chun inbuonin el kha an thaw a, chuleiin chun chuong ang chu tienlai thil ang an ta, a danglamna chu. Amiruokchu Hmar Association le HSA kha a hmalatu chu Doctor Thanglunghai rawi bawk kha, K. Luoia hai dam, chun Commander Rothang hai dam, mi neinung deu deu hai kha tangka tam tak tak senga hmalatu an ni a maw. Chuleiin chun kha hma keini tleirawl laia HA le HSA le tu laia mi chu an ang ta nawh. Inkhawm, biekin inkhawm kha chu ei thei tho, ei nei tho a na chu. Biekin inkhawm kha biekin a Rengkai khan ICI biekin kha a lien tak leiin ui khan kan inkhawm vawng a. Sartuinek kha chu NH Mission khan a khang ang khan ṭhalai inkhawmpui, kohran ṭhalai inkhawmpui ang el khan ei la hmang an chu. Khang ang kha chu tuhin chu a boruok a um ta naw niin ka hriet. Ei changkang ta leiin. Chuleiin chun changkangna hi sakhuona le thlarau tienga hnungtawlna lo ni nawk pei tho a nih. Chuleiin chun khang lai huna khan chu, amiruokchu an ngainuom pakhat chu Haflong-a inthawk i mi hang ṭhuoi rawh an ti lei khan ka hung a, Rengkaia khan Zovi, C.H. Khawthanga naunu kha hla sak thiem, Hindi hla sak thiem a ni lei khan Hindi hla khawm an insolo tir a, chutaka chun Biete hnunga le tlangval khawm an la hung an chu. Tuhin chu Biete Hrangkhawl hmu ding an um ta naw a, indang dai an ta. Chuleiin chun khang lai hun le tu lai hun chu an ang ta nawh. An dang hle maw. A tawpna taka dingin Pu, tuhin Zaleng Kan Lawm ti HSA anthem i phuok dan i mi hril thei ding? Pu Khawlkung hai, Hmar Student Association hotu an na. Hla mi ei na hrim hrim ei ni chu. Chuleiin chun Hmar Student hlapui anthem dinga phuok inelna a pawl kimin an hung rawt a. Kei Guwahati-a um zing ka ni a. Ka zuk phuok a la nih, ni khat thil thuin a pawl kimin. Khang lai khan chu ka lungril a hrat a maw. Chuleiin chun Zaleng Kan Lawm, Nun Khuo Hrui Ang Sin Sin. Nun Khuo Hrui Ang Sin Sin ti, Khawbung professor pa kha iem a ti a thi ta a. Ama khan hung hril fie a, Tulhrui, rawla Tulhrui ang le khan hung ka ti. Kha kha chu a ni che naw a. Nun Khuo Hrui Ang Sin Sin ka tina san chu, hrui hi chu chen chu a sei ti um thei lo a. A seiin khi phak lo, tawite khawm um thei. Chuleiin chun Nun Khuo Hrui Ang, dam sawt ni sien la khan Nun Khuo Hrui Ang Sin Sin kha ni tawh. Khang kha ni a, chuleiin chun kha hla kui kha Pathien mi ṭhangpuina khawm ning a ta, lungril hrat lai a ni leiin ni khat thil thuin a pawl kimin ka zuk phuok nghal a. Chu chu 1956 kha Patpui hmuna General Assembly-a khan kan kan tawi khawm ta a, hla phuok hai kha. An hang en a, a hotuhai khan. Ka phuok kha ṭha taka an hriet lei khan, 1956 Patpui hmuna HS inkhawmpuia an pawm a ni chu, kei lem chu ka hung ṭhang ta nawh. Aw, kha khan, ka phuok kha kha ka la hung ṭhang a, hoi tawl sung an lei khan. Lei chun Hmar HSA hlapui dingin an pawm a. Tu tieng tieng hin la phuok nawk hai sien la, neka ṭha lem khawm phuok ei. A nal a nih, kei ka mimal tak khawm kha la kha nal ka ti hle. Pathien malsawmna ṭhangpuina ei dong lai chu dang a maw. Aw. Cotton College ka um lai chun English Poem Writing Competition hung buotsai a maw Cotton College-in. India, I tlar hli, N tlar hli, D tlar hli. Poem ka phuok a. Aw. Lawmpan pathumna chu ka dong phak. Aw. Tu hin chu tlar khat khawm phuok. Pu, i hun hlu tak i mi pek a, kan lawm tak zet. Tuta i chanchin ei ngaithlak ta angin, eini Hmarhai ta dingin i contribution hi a ropui hle. Pathienin hriselna le malsawmna tam taka vur pei dingin kan ditsak che. Pu Reverend Doctor Hrilrokhum Thiek a lekhabu ziek a dang dang hieng History of the Hmars in North East India ti hai a tiem nuomhai ta dingin ngaiven thei zing a nih. Aw hun thar le ni thar hai hin, hnam tin chi tin chunga zalenna, varna, thiemna le insangna insurtir la, khuongru ang kan ti, Hmar tlang dumdui par vul raw se.